Bienvenue au journal, voici les titres. L'Ordre national des médecins du Togo a formé les médecins de la Maritime sur la déontologie médicale ce jeudi 3 novembre. Les cadres du parti uni Zion ont offert des fournitures scolaires aux établissements secondaires de Tsévié ce jeudi 3 novembre. Dans ce journal, nous allons parler de l'école islamique de Tsévié. L'Ordre national des médecins du Togo a organisé ce jeudi 3 novembre à Tsévié une rencontre de formation et de sensibilisation des médecins sur le code de déontologie médicale. Il s'agit surtout d'informer les médecins sur les devoirs professionnels conformément aux dispositions du code de déontologie médicale au Togo promulgué le 13 juin 2013, renseigner sur les bonnes pratiques de la médecine afin que chacun prenne ses responsabilités dans l'exercice de sa fonction. Les précisions avec Dr Abalo Komi, vice-président de l'Ordre national des médecins du Togo. On a constaté que sur le terrain, il y a certains écarts de conduite, en particulier lors des troubles sociaux ou parfois même lorsque il y a certaines revendications corporatistes. On a constaté qu'il y a certaines incongruités dans le comportement de nos collègues. Ceci a été relevé jusqu'au plus haut niveau et après les échanges, il a été demandé à l'ordre des médecins de vulgariser les textes qui encadrent la profession. Et un de ces textes est le code de déontologie dans lequel les devoirs moraux des médecins sont précisés. Le code de déontologie médicale, la conscience professionnelle, l'exercice illégal de la médecine par les médecins, le fonctionnement des services de santé en période de grève et la mutuelle de santé des médecins du Togo sont les thèmes abordés. Au cours de ces échanges, nous allons présenter à nos collègues ces textes qui sont des textes de loi qui ont été adoptés par le Togo et leur demander de s'y référer en tout temps lors de leur pratique parce que c'est l'ensemble de ces textes-là qui fixent, je dirais, les garde-fous à ne pas dépasser lorsque on pratique, quel que soit ce que sa conscience vous dicte par rapport à vos convictions politiques, religieuses ou autres. Mais il y a quand même un encadrement déontologique qu'il faut respecter. Les participants à la formation ont obligation de partager l'information avec les autres prestataires de soins dans leurs centres respectifs. L'Ordre national des médecins du Togo est un ordre qui regroupe en son sein les médecins. Et donc, nous nous occupons des médecins. Maintenant, il y a une tutelle qui gère l'ensemble des professionnels de la santé, qui est le ministère de la Santé. Si le ministère de la Santé demande qu'on fasse cette activité à ceux qui ne sont pas membres de l'Ordre national des médecins du Togo, je pense que nous sommes à la disposition. Mais ce que nous pensons, c'est que cette formation, ce sera un peu relayée comme une sorte de cascade. Lorsque nos collègues médecins viendront ici et qu'ils se seront appropriés les tests, je crois qu'à leur tour, à leur niveau, lorsqu'ils ont le niveau de responsabilité qu'ils ont, ils vont essayer donc de diffuser ces différents échanges que nous aurons ici. Docteur Abalo Komi, vice-président de l'Ordre national des médecins du Togo. La formation a démarré ce jeudi par une cérémonie d'ouverture présidée par le préfet du Zio. Adossi Komi Sénan a appelé les médecins à plus de professionnalisme. Un chant que nous avons appris à l'école disait, et le dit d'ailleurs encore aujourd'hui, fais bien tout ce que tu fais et sache qu'en ce monde tout dépend de bonne volonté. J'espère bien que l'ordre des médecins a choisi de vous convier à la volonté et à celle qui est bonne, celle qui est noble, celle par laquelle vous exprimez la conscience du devoir et du travail bien fait. Mesdames et messieurs les médecins, vous faites partie des érudits de notre nation. Il n'est point question qu'on se dise que les médecins vont manquer à leur devoir. Avoir le sens du devoir et surtout en avoir celui de la responsabilité. En grand responsable, vous devez vous dire que tout ce qui se passe sous votre autorité vous incombe. De la garde malade à l'assistant médical, on les juge à travers le médecin qui est le premier responsable. Adossi Komisena, préfet du Zio. Rappelons que c'est une tournée nationale qui prend fin le 4 novembre. La voix du Zio. 18 établissements scolaires, lycées et collèges de Tsévié ont reçu des kits scolaires et sportifs ce jeudi 3 novembre, composés de compas, règles plates, équerres, de craies et de ballons. Ces kits vont permettre aux établissements bénéficiaires de dispenser favorablement des cours à leurs apprenants. C'est une initiative des cadres du parti politique Unir, session Zio. Banissan Kokoumessan, vice-président du point focal préfectoral du parti Unisio. Ce geste se situe dans le cadre de la promotion de l'éducation dans notre préfecture. Nous savons que le gouvernement fait déjà beaucoup d'efforts, mais il revient à chacun, et particulièrement aux cadres, de venir en appui aux activités du gouvernement. En dehors de la grande distribution qui a été faite au lycée de Tsévié, à tous les cantons de Tsévié, nous nous situons à tous les cantons de Zio. Aujourd'hui, nous nous situons dans le canton de Tsévié pour venir en appui aux établissements privés, laïques et confessionnels. Plus le CEG de l'hélicoptère qui n'a pas été servi la dernière fois. Ce que nous attendons d'eux, c'est le résultat, un meilleur résultat pour tout le monde. Banissan Kokou Messan, vice-président du point focal préfectoral du parti Unir Zio. Cette action des cadres du parti politique Unir, section Zio, vise également à motiver les établissements scolaires qui ont la lourde responsabilité d'éduquer et de former les jeunes leaders de demain. Écoutons quelques directeurs des écoles bénéficiaires. Nous avons reçu des dons ce matin venant des cadres de l'UNIR de Zio. Et nos sentiments, vraiment, c'est des sentiments de joie. Et par la même occasion, nous voulons leur exprimer nos sentiments de reconnaissance. Nous croyons que l'effort que les cadres de Zio ont fait ce matin est énorme. Nous ne le pensons pas et nous sommes surpris et nous allons faire bon usage de ce don-là que nous avons eu. Nous venons d'écouter quelques directeurs des établissements bénéficiaires du don des cadres du Parti Unir du Zio. La Voix du Zio. Global Islamic Mission, c'est le nom de l'école islamique qui a ouvert ses portes cette rentrée scolaire 2016-2017 à Tsévié. L'école accueille tous les enfants sans distinction de religion. Depuis le 24 octobre, les cours ont démarré. Wogu Sotoefio, directeur de Global Islamic Mission à Tsévié. Je mets tout dans la main de Dieu. Je crois que l'école là ira très loin parce que c'est une école franco-arabe. On va tout mettre en œuvre pour faire réussir les élèves. Je mets tout dans la main de Dieu. Les démarches administratives liées à l'ouverture de l'école se sont bien déroulées. Seulement, plusieurs élèves n'ont pas de pièces d'identification. Il n'y a pas eu de difficulté parce que c'est quelque chose qui est connu des autorités. Certaines autorités savent que cette rentrée, nous allons ouvrir nos portes. Donc, au fait, il n'y a pas eu de difficulté en matière du paiement des droits et de fonctionnement de l'école auprès de nos chefs hiérarchiques et au niveau de l'inspection aussi, on n'a pas eu de difficulté. Maintenant, du côté des parents, pour enregistrer les élèves, les inscrire, on a eu des difficultés au niveau des pièces de naissance. La majorité sont arrivés sans pièces de naissance. Vous leur demandez pourquoi, ils disent que leur maison, leur chambre a pris feu et les pièces de naissance sont brûlées. Ce qui fait que réellement, on ne connaît pas l'âge réel des élèves. On arrive quand même à s'en sortir pour pouvoir les classer au CP1 ou bien dans le jardin. Ce problème de pièces de naissance va être discuté au cours d'une réunion entre parents d'élèves et enseignants. Pour Wogu Sotefio, le personnel enseignant s'est engagé. C'est la volonté divine qui va faire le reste. C'est une école ouverte pour tous les enfants de n'importe quelle religion. Ce n'est pas seulement les musulmans, les Haoussa qui peuvent venir s'inscrire dans cette école. Donc c'est une école pour tout le monde. Tu peux être pratiquant de vaudou, tu peux être pentecôtiste, assemblée, témoin, tu peux venir dans cette école. Ce n'est pas seulement une école pour les musulmans, c'est pour tout le monde. C'est fait à Tsévié, dans le Zio, donc c'est pour tout le monde. Nous remercions Wogu Sotefio, directeur de Global Islamic Mission à Tsévié. La Voix du Zio. La deuxième édition du tournoi du district Zio Sud a été officiellement lancée dimanche à Michentové. Il regroupe Michentové, Kovié, Vli, Bolou et Assomé. L'objectif est de redynamiser le football dans ces 5 villages en vue de la formation d'une seule équipe. Le tournoi est organisé chaque année par Kouvé Mathias, un cadre de Kovié où la première édition a été jouée l'an dernier. Il est désormais possible de consulter en ligne les arrêts rendus par la Cour suprême, la plus haute juridiction du Togo. Au total, 35 arrêts sur la période 2012-2014 de la Chambre judiciaire, la Chambre administrative. La Cour suprême togolaise connaît des recours exercés contre les arrêts rendus par les cours d'appel ou encore contre les jugements rendus en dernier ressort par les tribunaux de première instance ou leur section. Il va être bientôt possible à tout citoyen de demander un extrait de son casier judiciaire sans être contraint de se rendre au palais de justice dont dépend son domicile et d'attendre de longues heures. La délivrance va se faire quelques jours après la demande grâce à la mise en place d'un système informatisé national. Le délai d'obtention va dépendre de la forme de la demande, électronique ou par courrier. L'extrait est souvent demandé par des employeurs ou des administrations à l'étranger pour l'établissement de pièces légales. Selon Republic of Togo, l'inscription de condamnation sur le casier judiciaire peut constituer un handicap, notamment dans le cadre d'une recherche d'emploi. Fin de cette édition, toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation Séraphine Yovo, réalisation Mustapha Yolou. Le rappel des titres. L'Ordre national des médecins du Togo a formé les médecins de la Maritime sur la déontologie médicale ce jeudi 3 novembre. Les cadres du parti UNIR du Zion ont offert des fournitures scolaires aux établissements secondaires de Tsévié ce jeudi 3 novembre. La vie est remplie d'espoir. N'abandonne pas. Très bonne suite de nos programmes. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Toɖola vevewo, mixɔ míaƒe egbedonamewo. Dzidzɔmanyagblɔ aɖe wònyi be mía aga anɔ du ase dukɔmenyadzɔdzɔwo le Radio Horizon ƒe eyaʋalawo dzi. Yolumutala ye le mɔɖaŋudɔwɔƒea Jacques Dzidzɔgbe kpakple Ameɖiblo Sylvain woe atsɔ dukɔmenyadzɔdzɔwo ana mi míase nyatakakawo. Cadre Unir Ziɔ wɔ suku nunana wɔna aɖe na Ziɔ nutome sukuwo. Numeɖeɖe tutuɖo aɖe kpɔ emevava le Saint George medzrodzeƒe le Etsevie. Esiawoe nyi nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. ONMT alo dɔyɔla de dzesiwo ƒe ƒuƒoƒo le Togo de tutuɖo kple numeɖeɖe gododo aɖe tome na dɔyɔlawo hena tokɔkɔ dzi na wo ɖe woƒe doa ƒe ɖoɖowo ŋu. Gododoa va eme le Saint George medzrodzeƒe le Etsevie. Aƒetɔ Abalo Kɔmi, Ordre des Médecins ƒe akametiwo dometɔ ɖeka ɖe numeku ɖe gododoa ƒe taɖodzinu ŋu. O egɔmeɖokpe ta mi va ge be miakpɔ ɖɔkita nye be míawo mi kpɔe va yi eƒe ɖewo me va yi la ne be dɔgbegbe menya va na anyi alo amewo be eyome enue yome da asi ɖe dzi alo xe yome da asi ɖe dzia gaɖewo me wokpɔnɛ be le kɔwo dzi la dɔnɔwo ana anyi atike xe woawɔ nu alo le xe woada dɔnɔa womedana dɔ nyui ɖo alo ame ɖewo mevana dɔme ɖe ɖoɖo dzi o. Enu ta ye hemi va na anyi le mieme bɔbɔ mea mikpɔe be na nyoa miava gblɔ ne mietɔ be o afɔ yi xe ɖe mi le la mele afɔ ɖe nye ɖo ta miwo ŋutɔ miadze agbagba ne enu xe nye enu ye nyo woawɔ la ne miwo ŋutɔ mia miaɖo ŋku dzi ne mietɔ kaƒe ame bubu ne va tsɔ asi kɔ anɔ mietɔ be a mele azɔli zɔ nyui ɖo loo vɔ miagaɖo kpe dzi na wo be edu me xe mi le la esewo li ne esewo xe woakɔ wɔ dɔ ye me zɔ ɖe dzi oa. Ne kpɔ afɔ va yi ɖo gamɔ me, ne gamɔ le wa te megaglɔ be ame ɖe tre gamɔ ne yewo. Aƒetɔ Abalo wɔ yɔyɔ na dɔyɔlawo kple dɔnɔwo ɖe edɔ nyui wɔwɔ kple toɖoɖo dɔyɔlawo ŋu. Mietɔwo ɖɔkitawo la, edɔ la, ame sia ame le wɔ eye xe srɔ̃ ya wɔ. Vɔ gake ne srɔ̃ dɔ la, megaŋlɔ be be menye dɔdawo le dɔnɔ ye tsɔ ye me dɔlele va ye ada ne eŋu ne ebe yi le dɔda vɔ ye ŋlɔ be le xe axɔ dɔnɔ ɖo, le xe aƒo nu ne dɔnɔ ɖo alo le xe akpɔ be enua le yia alo enua mele yia. Ne mewɔe nene o la, ewɔ na su be ɖewohĩ mele mia me dɔ wɔ nyuie ɖe ta ame sia ame ne lé kɔ ɖe edɔ ŋuti ne wòawɔe ne edɔ ne ka ɖe me ne amewo he va mia gbɔ. A edukɔwo leke magblɔ a ne lé dɔa kɔdzi ko ye a ta kɔdzi ko woayi. Miawo mi ka ɖe edzi be le xe mi srɔ̃e ɖo la ne wova ne a ko mawo me alɔ dɔa a le xe mi srɔ̃e ɖo ne mi ɖe susɔ nene. Yɔ tsa enya xo gblɔ no yɔ wɔ ɖe dzi ate mi ka ɖe edzi be a woakpɔ hayahaya le kɔwo dzi lo. Esia nye Aƒetɔ Abalo Kɔmi, Ordre des Médecins ƒe akametsiwo dometɔ ɖeka ƒe numeɖeɖe. Cadre Unir Ziɔ alo Unir Ziɔ ƒe ameŋkutɔewo wɔ sukununana na suku wuienyi aɖewo le Ziɔ nutoa me. Wɔna sia si va eme le Merciful God le eƒe ɣleti wuiɖekɛa ƒe ŋkeke etɔ̃a gbe ƒe taɖodzinue nye kpekpe ɖe sukuwo ŋu hena sukuƒea ƒe zɔɖeɖe kple nuwuwu nyuie. Aƒetɔ Banisa Kɔku Mensah, Cadre Uni Ziɔ ƒe etatɔa ƒe gɔmenɔla, eɖe nu me ku ɖe wɔna ƒe taɖodzinu ŋu. Nu yi wɔ ye mído go ye nyo be mí cadre unir, unir me cadre míkpɔ be président le wɔ agbagbadzedze yi mate wɔ be sukuluwo ne zɔ. Vɔa mí ma ɖe asi gouvernement ɖeka ko be ne wɔe o. Ye ŋuti unir ziɔ me cadrewo míɖoe anyi be míwo tsɛ kpekpeɖeŋu míate wɔ akpe le président ŋuti ne dɔa ne manɔ hodzoe nɛ, akpe le sukuluwo ŋuti, akpe le tsitsawo ŋuti, akpe le sukuluviwo ŋuti, akpe le dzilawo ŋuti ne dɔa ƒea me medɔa ne mate nɔ hodzoe ne woa nene ƒe susua ŋuti mítsɔ nunana ya de asi ku susu be ya la wɔe be edɔa la wɔ nɔ hodzoe ne ye sukuluviwo woate kpɔ dziɖuɖu le ƒe nuwuwu le agbɔsusu me. Aƒetɔ Banisa wɔ yɔyɔ na sukudzikpɔlawo ɖe enuawo ŋudɔwɔwɔ nyuie ŋu. Ɛɛ, nu yi míbia tso sukulu nyo gbɔ, suku gbɔ nyo be nu yi mítsɔ nua, nu yi ze nyuie le ɖoɖo nyuitɔa nu. Míxɔ se be edɔ ƒe nyonyoa tso dɔwɔnu yi le tsɔ de asi na amewo gbɔ. Mítsɔ dɔwɔnuwo de asi na vɔ. Míele mɔkpɔkpɔ me be ƒe nuwuwua, ɖeviwo, dzilawo ku tsitsa kekeake woakpɔ dzidzɔ elabe dɔa zɔ nyuie. Dɔa ƒe nyonyo ko dim mía míle elabe leke ɖeviwo mí fɔrme wo gbea, mídzra wo ɖo gbea, nene ƒe dɔwo dza va wɔ ne mítsɔ. Míle mɔkpɔkpɔ me be nu ya ala na be edɔa la zɔ eye míaka ɖe edzi xɔse la nɔ mía si be ne míte le wɔm aleka la, ke míanya be mía megbe dome ame bubuwo li la te va tsɔ dɔa agba wɔe nyuie se wu ye wɔm míle ŋutɔ tsã loo. Esiae nye Aƒetɔ Banisa Kɔku Mensah, Cad Uniziɔ ƒe tatɔa ƒe kpeɖeŋutɔ ƒe enumeɖeɖewo. Sukudzikpɔla aɖewo ɖe woƒe seselelãme ɖe go ku ɖe nunana siawo ŋu. Nyateƒe wònye be UNIR ƒe akameti yiwo ke le Ziɔ nutoa mea, woyɔ mí ale be woatsɔ nunana ɖewo na mí eye míexɔ nunanawo wònye dzidzɔ na mí ŋutɔ. Ke míetsɔ mɔnukpɔkpɔ ya le míaƒe akpedada ɖem na wo ɖe nu yiwo wowɔ ta. Mawu neyra wo. Eyawo fifia mi le kpɔ be mi xɔ enuwo dzidzenuwo sugbɔ mi xɔ ekre ke mia sɔ ŋlɔ enuwo le tableau dzi ne ɖeviwo. Ewɔ nyina nu veve ɖewo gaɖo mɔ menɔna mia si o. Vɔa ŋkpɔ be mía nɔviwo, mía fofowo ku mía dadawo ko wole hasoso ya me. Wodo dzesi be adze yewo la sɔ enu ya sɔ kpe ɖo yewo nɔviwo ŋuti le mía be dukplɔla be enyikɔ me. Vɔa ŋkpɔ be enyi nu veve ɖe wosɔ na mí. Vɔa enye nu la kpẽ le alɔme na mí, mí la ze ŋutɔ. Esiae nye sukudzikpɔla aɖewo ƒe seselelãme ɖeɖe ɖe go ku ɖe nunanawo ŋu. Sukuwo ʋu woƒe ʋɔtruwo kɔsiɖa aɖewoe nye esia le denyigba dzi. Le Tsévié-Ville 2 le Ziɔ nutoa mea, Global Islamic Mission sukua hã ʋu etɔawo na sukuviwo hena kpekpe ɖe hehenana nyawo ŋu le dukɔa me. Aƒetɔ Wɔgu Sotoefiɔ, Global Islamic Mission sukua dzikpɔla ɖe nume ku ɖe sukua ʋuʋu ŋu. Ʋu sukua si be aleke koe ame kpɔtɔewo tsã woʋu sukua alo gɔvimɛnt abono ʋu sukua ene. Vɔa ɖekoe mía mí tsi megbe dome vi ɖe ku ɖe sukulxɔ ɖewo me dzadzraɖo ŋuti. Vɔa mí ʋui eye mí tɔ dzi si be aleke ko ame kpɔtɔewo tsã wotɔ dzi ene. Afɔɖeɖea ye koe nyo be gbã kafi miaʋu sukua dze bena miana be amegãwo la see wola va kpɔ teƒea be midza ʋu sukua be nyo ma. Ke míwɔ afɔɖeɖe mɔwo. Sukulu ya, sukulu Franco-Araba, enyo mɔnukpɔkpɔ ne míwo eziɔ alo tsiviviwo míxɔe se wɔ mía ɖokuiwo tɔa la kplɔ mí yi didiƒe. Woawɔ Awusa me enufiafia se tsaka míame programme national français le fiya. Ye menyo sukulu ko wodza ɖo koe woagblɔ be míawɔe kpɔ be la nyo loo alo manyoa ao. Ta enyo sukulu yi ɖe ya gbe dze anyi le fiya koa, ele tso mavɔ yi mavɔ na ame sia ame. Ƒe ya mea míʋu jardin CP1, CP2, C1, C2. Aƒetɔ Wɔgu ɖe nume ku ɖe gɔmedzedze ƒe kuxiwo ŋu. Nyo be enu yeye menyoa, nu yeye ɖe kpekpea, wogblɔna le mía degbe me be etɔdzɔƒe me kekena o. Kuxiwo le ŋuti koe mí do go kuxi ɖewo ku ɖe sukuluviwo me ŋkɔŋɔŋlɔ le CP1 ŋuti. Amea ɖewo va wometsɔ dzidzigbalẽ le asi o, mele wo si o. Ne le bia wo bena be dzidzigbalẽa ɖe ya wobe dzo bi nu ne yewo dzo fia wo. Amea ɖewo tsɔe va ko nu gɔmedzedzea amea ɖewo gblɔ bena be suku la womedza ʋui ƒe ya me o. Amea ɖewo be wodza ʋui. Enuwo kekeŋ nyo kuxe aleke bena be to kuxe mo ŋutia mídze agbagba míʋu suku la ƒe ya me. Dzidzigbalẽa mígblɔ ne dzilawo be míle ɖoɖo wɔm be míayɔ dzila yiwo ke sie dzidzigbalẽ mele wo viwo si oa míayɔ wo eye míatsɔ nya ɖe wobe ŋkume be ONG gblɔ ne mí be viwo si dzidzigbalẽ mele oa yeawɔ dzidzigbalẽ na wo eye mídzayɔ dzilawo madidi o míayɔ wo míagblɔ na wo be aleke dzidzigbalẽ me nya dza nɔe. Heku ɖe ame siwo ate ŋu kpɔ gome le sukua yiyi mea, Aƒetɔ Wɔgu gblɔ be. Amewo wɔ si be Awusaviwo alo Zamanamaviwo alo Arabviwo ko woɖo suku ya na o. Suku ya école privée confessionnelle islamique si be aleke koe woɖo Katoliko suku, woɖo Breman suku, woɖo Assemblée de Dieu, Pentecoste woɖo suku la, nena koe Awusawo tsã woɖo suku le fiya. Vɔ womeɖoe na Awusaviwo ɖeɖe o, woɖoe na ame sia ame. Le ɖanyo exɔsebusubɔlawo, le ɖanyo etrɔ̃subɔlawo le ava sukula. Ne le va ne nyo nɔ ŋutɔ le be yeatrɔ dzimea. Vɔ sukula me taɖo nye be ne le gbe va koa, le ɖo la se xɔsea gɔme. Vɔ menyo gɔme nyo bena be woazi le dziwò be le ɖo la do gbe ɖa la ba godogodo kaƒe la nɔ sukula o menyo kpɔ. Míanɔ Islama gɔme se, míagbanɔ nu fia ɖeviwo tsã. Ne le se Islama gɔme ne dze dzi nɔ woa, la tuba fã. Aƒetɔ Wɔgu wɔ yɔyɔ na dzilawo ɖe sukua ƒe ɖekanyenye kple bubuwo ŋu. Ame yiwo me viwo ne le mía gbɔ le sukulia, ne wodze agbagba ne woakpɔ gbɔ bena be ɖeviwoa, wo no gba bu be eyi wokplɔ wo va sukulia koa, ke sukulia to vo ne sukulu ye ɖevia ɖewo le yi tsã, si be école officielle, école catholique, école NDA protestant no. Sukulu ya ko sukulu koe. Ye ne ɖeviwo va aƒemea, wola kpɔ gbɔ bena be woabia wo be enu ka ye wofia woa. Nuke miwɔ gba, nuke miwɔ aleke, wome nusɔsrɔ̃ le vivi ye nyo ame yiwo me viwo ne va mía gbɔ le ƒe ya me. Eye mígba le mɔ kpɔm na ame bubuwo tsã le ƒe ɖea me. Ke ame yiwo mekpɔ kplɔ wo me viwo vɔa, míana woanya bena be sukue ame sia ame la va faa lo. Ta ame sia ame negbɔ dzi ɖi. Enu yi ye sultan tsɔ va va wɔ ne mía, mígba na ne tsɔ enua dzo le mía gbɔ. Ne ame ɖe va na mi nua, le adzagbagba keke le akɔe ɖe klota ne Mawu ne makpe ɖe ŋuti o, ne mayi dzi. Esia nye Aƒetɔ Wɔgu Sotoefiɔ Global Islamic Mission Sukua dzikpɔla ƒe enumeɖeɖewo. Aƒenɔ Jolie Amina dzilawo dometɔ ɖeka ɖe eƒe nukpɔsusu ɖe go. Sukula magblɔ be ke woyɔ yɔyɔ na mí be ɖeviwo neva sukulua le le yewo ɖe nyawo gɔme na mí ɖo tso sukula ŋuti ye ʋã lãme ne ye be dzɔ dzi na be edzinye neva sukulua me. Edɔ de asi kpɔ ŋkume ne míawo dzilawo le sukulu be yiyi me elabe ne ɖeviwo dze sukulu gɔme lekea míɖo la kplɔ wo kple beléle ɖe míanɔ wo ble ɖe ŋuti anɔ ƒoƒo na wo anɔ veve dom wo be ne woayi sukulua. Míawo dzilawo sugbɔ yiwo ne lia edze be míkplɔ mía viwo va sukulu ne woanya nu ne mí. Wone kplɔ wo viwo va sukulua edze be woawo va nɔ mía teƒe gbe ɖe gbe. Wogblɔ be ene le wɔe nyuie ɖea yeava ŋe nuku nyuiwo tso me. Esia nye aƒenɔ Jolie Amina dzilawo dometɔ ɖeka ƒe nukpɔsusu ɖeɖe ɖe ego. Sukuviwo dometɔ ɖeka ɖe eƒe seselelãme ɖe ego. Edzɔ dzi nam ŋutɔ. Wodem sukula, wofiana mí Français gakɔ Arabe ku Anglais. Mayi kaka la yi ŋkɔ ŋutɔe. Mato na nɔvinyewo bena ɖe woanɔ ne kplɔ wo va sukulu loo. Esiae nye sukuviwo dometɔ ɖeka le Global Islamic Mission sukua me ƒe seselelãme ɖeɖe ɖe ego. Hatsotso nɔɖokusiwo va sɔ gbɔ le míaƒe dukɔ me ale gbegbe be dukɔa megava doa dzesi edɔ vovovo siwo wɔm wole le dukɔa me o heku ɖe geɖewo ƒe numemaɖe na amewo me. Wo dometɔ ɖeka le Eziɔ-nutoa me, La Relève, le Tsevie bɔlumɔdzi ƒe tatɔ Aƒetɔ Adɔsi Kwame Biɔva, eɖe nu me ku ɖe woƒe hatsotsoa ƒe ɖeviwo ƒe dzenadɔ si wɔm wole ŋu gblɔ be. Le míaƒe dɔwɔwɔ me le ONG La Relève makpa dzi le Ziɔ me tɔxɛ ɖe la, ku ɖe ɖoɖo ma ŋutia, ame sugbɔ lia, mí menyana nanewo hafi wɔnɛ o. Ne sea li, ne menye o, le nye o, ne le dze me koa, esea nublanuikpɔkpɔ menɔna eŋuti o. Ke le ema me, míawo yi ke nye société civile tɔ alo míawo yi ke míakpe ɖe hahoa ŋutia, ele be míana dukɔa wòanya nyuie be nenem be sewo li, nenem be ɖoɖo le edua ŋuti. Ke míewɔna sensibilisation de masse, míaɖi tsa ayɔ aƒo ga, ayɔ dukɔa woaƒo ƒu, míaƒo ƒu nɔ ku ɖe code de l'enfant. Ɖe míame stratégie mea, mítrɔ ɖona comité ɖewo le dua me, le aɖo bureau sia ame atɔ̃ ne alo ame adre, leke amewo le ɖoa, míewɔna nombre nenema tɔgbe. yi ke be woanɔ ne mídzo woatrɔ nɔ relayer information anɔ réunion wo atrɔ nɔ ɖe nu me na amewo ku ɖe ɖoɖoa ŋuti. Bi emɔ le vo ne míewɔ ma vɔ mítrɔ ɖona comité communal nenye ville me ma alo comité cantonal, comité rural de protection de l'enfant. Mɔmɔ ke ƒe ʋua enye míaƒe hadɔwɔlawo yi ke trɔ nɔ relayer information gasiagame ku ɖe edɔa ŋuti. Aƒetɔ Adɔsi ɖe nu me ku ɖe kuxi vovovo siwo wodoa go le woƒe dɔa wɔwɔ me. Kuxi geɖewo le edɔa ŋuti elabe ne le be yeakpe ɖe ame ɖe ŋuti vɔa ame medi be nekpe ɖe ŋuti oa, kpekpe ɖe ŋuti ma medzena o. Ame ɖewo li wosɔ be ne yewodzi via koa ezu ŋudɔwɔnu ne yewo, ezu gakpɔmɔnu na yewo, asi wɔatsa na yewo alo woaŋlɔ bɔmb do ɖe afi ɖe, exploitation de l'enfant, ye ŋutɔ yi me vie ke le emɔ mea, ne ɖeviawo dze kuxi ɖewo me ye le be yeakpe ɖe eŋutia, ne menya wɔwɔ oa, mi kple vitɔ ya ŋutɔ ŋuti le be yeakpe ɖoa, midza ɖo kuxi me. Ne metsɔ cas si be viol, abus sexuel des enfants, vɔ ame ɖeke de ede ɖevi fɛ̃ ɖe gbɔa, wole be dzilawo la na awɔ nya le ne dzia, wove xɔna ga, ame ɖewo abla ŋu nɔ kɔa, evɔ womadi be yewoakɔm ɖe enya dzi o. Ne nya ɖo gbɔ vɔ le avu ma, Biblia le va ke ɖe nya ŋutia ŋuti elabe dzilawo medi be yewoako le abɔ ɖe o, elabe womenya le yi ke vedodo le enua ŋuti o. Ku ɖe fiaxa makpa dzia, le wobe ɖoɖowo mea, ŋɖo lia, womete tsona zi ɖeka le ɖoɖowo ŋuti o. Ɖoɖo la dzɔ fia ʋuawo be wonekpɔ ame leke ŋuti, leke ŋuti, gake processus me nɔna rapide o. Donc agblɔ be kuxi ko nɔna eŋua ŋuti zi geɖewoa, woawoe nye emawo. Le Aƒetɔ Adɔsi ƒe numeɖeɖe nu la, togbɔ be kuxiwo li hã la, wole agbagba dzem le ɖekawɔwɔ me kple kodzoɖodɔwɔƒea le dzidzigbalẽnyawo gbɔ kpɔm na ɖeviawo le denyigba dzi. Programme yi dzi míele fia be programme secours enye ɖoɖo ɖe yi ke lɔ nu geɖe le enu. Vɔ volet ɖeka nye volet social lae nye fi míakpe ɖe dumeviwo ŋuti ne woate ɖo woƒe dumevinyenye gbalẽ, nationalité kple naissance. Ne wole dzia ɖedzi ɖevi ko alo aɖo naissance enye nu gbãtɔ. Míegblɔ be Togo dua ede asi CDE te, CDE nye Convention relative aux droits de l'enfant. Wotrɔ de asi KDBE. Ne mɔke ƒio mea ɖo la wobe fiaha ɖo la kpe ɖe dukɔa ŋuti be ne wodzi ɖevi ɖe koa eɖo la xɔ didiwo ma aɖo nationalité kutɔ ƒio vɔa gratuitement ye nye didiwo ma. Vɔ le míame ɖoɖo me fia vɔa mete va le gratuit nɔ mo wobe wone participer. Ke ne dzilawo mete wɔ nene ƒe nuwo oa, ne le ya trɔ jugement supplétif ava zu ga blibo eye fi wole ato tsã va wɔea ava zu tukaɖa blibo. Ke le mía me dɔwɔwɔ mi kpɔ be ao promotion de droit de l'homme yi me mi le ele míakpe ɖe dukɔ ŋuti be fi woato kaka be woama asu Togo dukɔ Togo vi ɖe sia ɖe sia míato mɔ sia mɔ dzi. Ke mɔ va mɔnu vevia mi de asi dɔwɔme kudo ministère de la justice ke mi tsɔ projet mi kase nutsotsi ƒo ʋua woɖe mɔ ne mi mi le wɔm tso mi mi wɔ le région maritime mi wɔ le Tsévié ke fifi mia mi le Ŋɔtse Baɖu Akebu Toŋ kple Danyi ɖoɖoawo le dzi yi nyuie le dzidzo mama kpa dzi míaƒe ga míatɔa eɖiɖi blibo tsɔ wu yi ke le ava directement ɖe wo gbɔ be yeawɔe ke míatɔe nye be míato mɔ sia dzi be míakpe ɖe amewo ŋuti ne míkpɔ kɔa woma le asiwò kɔ fi míato awɔ nɔ míazu intermédiaire ne wò kudo institution étatique le fia míawɔ fiwo yi ke manye ga va ate ɖe dziwò elabe o yeaxɔ dumevi nye gbalẽ yi ke nye yi medro avɔ tso akɔ fe aɖua. Aƒetɔ Adɔsi ɖo aɖaŋu na dzilawo ɖe beléle na ɖeviawo kple kpekpe ɖe woƒe dzidzigbalẽwɔwɔwo ŋu. Vevitɔ magblɔ nye be dagble madzrameɖoa eme ku menyo nɔ. Mía viwo le abe koklozi ene. Ne koklo aɖe azia, ne mekɔ beléle ɖe nɛ oa, azia la gblẽ. Vɔ ne èlé be ne azi ma, ne ƒo via, ezu kokloha anɔ asiwò. Mía viwoa, míaƒe tsɔmee. Egbea ŋusẽ le mía si. Ɣeyiɣi ɖe ava hafi míagaɖo ŋusẽ o. Vɔ vi mawoe la lé mí tsoe. Wonede asi edɔ ya me. Míaƒe projet-a, ɣeyiɣi le eŋuti. Ne míewɔ pas 2 ans ye nye accord ke míewɔ tutu gbã ya. Ne womete to eme ye míewɔ woma ya na míaƒe dumeviwo keke ƒiwo oa, etsɔ godoa, wola de asi nu me. Ɖeviawo mate ŋu akpe ɖe ŋuti aleke nedze o. Esia nye Aƒetɔ Adɔsi Kɔmi Biɔva ƒe numeɖeɖewo ku ɖe woƒe hatsotsoa ŋu. Aƒetɔ Adɔsi Kɔmi Biɔva ƒe numeɖeɖe siawoe awu wotrɔ ya ƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo nu. Míede akpe manyagblɔ aɖe ne miaƒe etoɖoɖo. Miate ŋu ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le Radio Horizon le Facebook Tsevie Mɔmɔnd kpakple Monde Fertile edzi. Mía míadzro le mia gbɔa míaɖo ŋku nyatakakawo dzi ne mi agblɔ abe Cadre Unir Ziɔ wɔ suku nunana wɔna aɖe na Ziɔ nutome suku aɖewo. Numeɖeɖe numeɖeɖe tutuɖo aɖe kpɔ emevava le Saint George medzrodzeƒea le Tsevie. Esia Yolumutala ye nɔ mɔɖaŋudɔwɔƒea Jacques Dzidzɔgbe kpakple Ameɖiblo Sylvain woe tsɔ dukɔme nyadzɔdzɔwo na mi. Míawɔ yɔyɔ ne mi be mianɔ to dzi ne míaƒe wɔnawo ƒe edziyiyi nyuietɔ.